Złapał zwierza, łygłetowył, łeb gryz, a tej śmargnął, ale nie gnyte. Rozrzesienie na tanguci to ty ma zysejsi głedzylykły, kasiepsi głedle dozdrzeniałych. Witaj, Taś. Jedzy sy was drza, jak jebe rebę warza. Czasem ma to tyś dy rebę jak iglene. To je prawda, że reba cygnie do łede. Nawet karych tych rebyka spłetkele, ale po sycach to je widzieć, że rebe wiera nie są doma, a one mają zysy wieseli. Wszystkie pozdychały. Piotr! Je za tobą źda jak reba za łedą! Łena wzyry jak reba na to młerze. Łena sadzysy cieje jak reba bez łede. Kłet, beryt, rebę jed, ale mój za nie chce putów zamłecieć. Je, bo dam jadzy rebę napełni. A wa? Do zdrzeni.